Hello, good day and welcome back again sa atong video lecture. So mo itong ikaduha nga video lecture. So atong topic karon kay partial fractions, cases 1 and 2. Okay, so nakita na to last time nga ang complicated nga rational function nga integrand kay ma-convert na to into sum of simple, no? Sum of simpler rational functions. Ang gigamit lang nato is atong gibali, no? Gibali na to ang LCD. Murag giando na to ang LCD. So, mata na kay nabagay technique nga tawag anang murag gibali nimo ang LCD. Ang tawag ana actually nga technique kay partial fractions. Now, ang magamitan nimo ang kuan partial fractions nga technique. Mahitabo is ang imuhang kuan mga terms kay magdepende siya sa imuhang denominator q of x. No, sa pag-factor nimo sa q of x. Na ay 4 cases. No? 4 cases, magdepende siya sa imuhang denominator q of x. Ang ato ang first i-discuss ron kay case 1. Okay? And then after ano yung case 2 dayon. So, assume that f of x, which is equal to r of x divided by q of x is proper. Meaning, ang degree ni r of x kay less than the degree sa q of x. Otherwise, dili na siya pwede nimo gamiton. Kinahanglan nimo buhaton ang long division para ma-convert siya into proper. Okay. Mag-case 1 ta. Case 1. The denominator q of x is a product of distinct linear factors. Distinct meaning lain-lain, no? Walay nagbalik. So in other words, ang imuhang q of x kay of the form a1x plus b1 times a2x plus b2 and so on up to a sub kx plus bk. All factors, no? All linear factors are distinct, are different, or distinct. Okay, meaning naglain-lain, no? Walay nagbalik. Then, it turns out na kung inaanig dagway ang imuhang denominator q of x, ang imuhang r of x divided by q of x can be written as a sub 1 divided by a sub 1x plus b1 plus a sub 2 divided by a sub 2x plus b sub 2 plus and so on plus a sub k divided by a sub kx plus b sub k, where the a1, a2, and so on up to a sub k are real numbers. Okay? Now, ang problem na to ron dere is, what if tagaan kag concrete, no? Concrete na r of x divided by q of x. Kung saan nimo na ron kag mamita ang value sa a1, a2, and so on up to a sub k. So, actually, ang mahitabuan ni is mahimo na siya og system of linear equations, no? System of linear equations in k variables. So, mag-solve ka ani, murag nag-solve ani og linear system, no? Or system of linear equations para sa tong sa college algebra. So, importante kay itong sa college algebra sa una. So, example ta. Makita na to na. Example. We are asked to simplify using partial fraction case 1. Simplify the fraction x squared plus 2x minus 1 divided by 2x cubed plus 3x squared minus 2x. So, ito ang goal ron is isulat na ito ni siya into sum of simpler rational functions. No?
Nya, kung mahimo linear tanan ang denominator atong mga simple fractions nga ipangli na to. So, solution. Okay? Solution na ato ang first goal diri is actually no kay magdepende man gud siya sa factors ato ang denominator. So, ato ang first step ani is of course i-factor na to ang denominator completely, no? So, ano siya? So, 2x cubed plus 3x squared minus 2x. Common man ang x ana nila, pwede ka mag-factor out of isa ka x. So, may man siya og 2x squared plus 3x minus 2. No? Nya dayon kaning 2x squared plus 3x minus 2 by trial and error, makita ninyo nga ma-factor din na siya into 2x minus 1 times x plus 2. Okay? Bigran nyo na i-trial and error, matang-matahon, makuha din na ninyo. And then, note that, no, first day ha, pangutana sa imuhang kaugalingon kung ang ato abang original fraction or rational function kay proper ba. So this one is proper kay ang degree sa tong numerator is 2, while ang degree sa tong denominator is 3. So proper ni siya, diretso tagamit sa tuang case 1. Note that x, 2x minus 1 and x plus 2 are distinct, no? Are distinct factors of the denominator. Okay? So meaning x, 2x minus 1 o x plus 2 kay dili gid na sila parehas. So distinct mo na yung meaning sa distinct. So by case 1, no? Kaning gisulti nato diri pag ang imuha daw fraction r of x divided by q of x kay ang imuhang ang factors din sa imuhang q of x kay distinct, then ang imuhang r of x divided by q of x is equal to kaning sum diri no? Kaning sum. So muna ato ang buhaton ron diri. So by case 1 we have x squared plus 2x minus 1 divided by 2x cubed plus 3x squared minus 2x. No? Ato man siyang isulat as x squared plus 2x minus 1 all divided by complete factorization sa tuang denominator, that is x times 2x minus 1 times x plus 2. Okay? Again, ang sulti diri sa ato ang case 1 na kay a1, a2, and ak. Okay? Such that ang mga denominators nila is katong mga distinct factors sa tuang denominators. Now, q of x, okay? Now, instead nga magamit tag A1, A2, and so on up to A sub k, no? Makalibog mo gud sa kay puros A nga sa subscript ka magbantay. So, instead nga A1, A2, AK, atong gamit na lang is A, B, C, D, E, and so on. Okay? Unto the Z. So, isulat nato ni siya as A over X plus B all over 2X minus 1 plus C all over X plus 2. Okay? Now, kung mag-multiplyan mo na yung denominator, both sides sa ang equation, so this now implies that x squared plus 2x minus 1 is equal to, okay? So, mag-denominator man ka. Sorry, sige, mag-denominator na lang sa ta. Hindi sa ta magpakalit-kalit. Sorry. So, mag-LCD sa ta. So, na kay x times 2x minus 1 times x plus 2. So, that is now equal to a times 2x minus 1 times x plus 2 plus b times x times x plus 2 plus c times x times 2x minus 1. Okay? So, itong sige na ko ganina, pag multiplyan na to na siya sa denominator, both sides sa tuan equation, may tabo is naataan ang x squared plus 2x minus 1 di is equal to a times 2x minus 1 times x plus 2 plus bx times x plus 2 plus cx times 2x minus 1. And ato na siyang i-simplify. So, na kay a times that is 2x squared, no? Ito yung nag-foil. So, na kay 2x squared. So, na kay 4x minus x. So, that is now 3x. Okay? And then,
minus 2 plus b times x squared plus 2x plus c times 2x squared, right? 2x squared minus x. And ang atong buhaton ron class, tanang na x squared imong igrupo, tanang na x imong igrupo, ug tanang constants imong igrupo. So pag imo na siyang buhaton, mahimo na siya og 2a, no? 2a plus b plus 2c squared plus kay 3a plus 2b dayon na kay minus c times x dayon ang imong constant diri ato ang constant diri ang case kay minus 2a lang man. Okay? So ang atong left hand side that is equal to our right hand side. So that means ron nga ang ato adayong 2a, okay? So we isagay pa normalize plus nindot ang ato ang lecture notes. So kay equal man ang left hand side ug ang right hand side, meaning ang 2a plus b plus 2c is equal na siya sa katong coefficient diri sa x squared sa tuang left hand side. Ang coefficient sa x squared sa tuang left hand side is 1 man, so this one should be equal to 1. Okay? Sa x na pud ka na kay 3a plus 2b minus c, pero according diri sa tuang left hand side, that is equal to 2. Okay? And then sa tuang constant is minus 2a lang, so na kay minus 2a, pero according diri sa tuang left hand side, that is equal to minus 1. Okay? So, pangitaon na to ang values sa A, B, ug C gamit ning system of linear equations, no? 3 linear equations in 3 variables. Okay. So, kani, pwede nyo ipanglan ng equation 1, equation 2, equation 3. Now, equation 3, that is minus 2a equal to negative 1, that implies that our a is equal to 1/2. So, nana tayo value para sa tuang a. Okay, let me check kung ato ba ang okay, good. Nasulod pa dahil siya sa canvas. Okay, so a is equal to 1/2. So kung ang a nimo is equal to 1/2, then ang kanang equation 1 ug 2 na to, pulihan na to na tanan og a, which is equal to 1/2. So mahimo na siya og 2 times 1/2 plus b plus 2c, that is equal to 1. Okay, that is still our equation 1. And na siya 3 times 1/2 plus 2b minus 2c, that is equal to 2. Muna siya ang converted na to na equation 2. And that is the same as, no? That is the same as b plus 2c equal to 1, no? 1 minus 1. So, may muna siya 0, no? And then na kay 2b minus 2c, and that is equal to 2 minus 3 over 2. Ang 2 kay pwede mo siya isulat as 4 over 2. So, 4 over 2 minus 3 over 2, and that is equal to 1/2. Okay? So, atong goal ron is i-eliminate na to ng c. So, i-add na to ni. So, pag i-add ni mo ni sila, ma-eliminate ang c. Ang mabiling is na kay 3b, no? Equal to 1/2. Okay? So, 3b equal to 1/2. Okay lang. Okay. Let me check. Okay, class. Na ako'y namali ha. Namali ako ang pagkopya sa equation 2. Sorry about that. So, this one should be, kung ano rin siya dapat di ay minus c lang. Okay, pero akong libutang is minus 2c. Okay, and that is wrong. Anyway, correct mong gyapon na ito ang equation 1, no? Sorry about that. So, mahimo ni siya og 2b, okay? 2b plusan na to ni siya or minusan na to ni siya og c, and that is now equal to still 1/2. Okay? So, dili pa ta maka-eliminate dahil diretso ani. Okay? So, dili pa ta ka-eliminate. Pero atong buhaton ron is mag-multiply ta og negative 2 sa ato ang equation 2. So, mahimo ni siya karon og b plus 2c equal to 0. Mahimo ni siya diri og 4b
minus 2c is equal to 1. No, kaya multiply man tag 2. Cancel out ang 2c. So, naa kay 5b equal to 1. And this now implies that our b is equal to 1 over 5. So, na tayo value sa tuang b. Okay? So, ang value sa tuang a is 1/2, while ang value sa tuang b is 1 over 5. Okay. So, karon na lang ang ato ang walay value karon is ang c, no? Pero kung tan-aw to, ang ato ang equation, no? Natay equation 1. According sa ato ang equation 1, naa kay 2a plus b plus 2c, this is equal to 1, no? Pero pag i-substitute nato ang mga values dira sa ato ang a, naa kay 2 times 1/2 plus 1/5 plus 2c, that is equal to 1. Ito na siyang i-simplify, no? Simplify na ito na siya. So, may mo ni 2 times 1/2, that is 1. Hindi mo nang i-minus na, may mo na siya 0. So, naa kay 2c is equal to minus 1/5. And this implies now that our c is equal to negative 1 over 10. Okay, so it turns out nga ang values day sa a kay 1/2, b is equal to 1/5, and c is equal to negative 1 over 10. So, thus, a is equal to, ito yung values ito ang a ganina, a is equal to 1/2, b is equal to 1/5, and finally c is equal to negative 1 over 10. So, this now implies nga ang x squared di ay katong original na to ni sa na function, rational function, x squared plus 2x minus 1 all over 2x cubed plus 3x squared minus 2x, which ang gigamitan of case 1, a over x plus b all over 2x minus 1, no? Plus c all over x plus 2 is equal to 1/2 times 1 over x plus 1/5 times 1 all over 2x minus 1 plus ang tuwang c, which is negative. So, pilihan natin negative. That is negative 1 over 10 times ni siya times negative 1 over 10 minus 1 over 10 times 1 over x plus 2. And that is now our final solution, no? So, ang x squared plus 2x minus 1 all over 2x cubed plus 3x squared minus 2x. Kaya sulat na to siya into sum of simple fractions. Simple, akong pasabot dito sa simple fraction kay meaning makuan ra mo siya. Dali na lang ang integral. Pag mo na siya i-integral. Okay? So, I think taas-taas na ni siya. Dugay na po kayo ni ma-upload. Ako na lang yung i-cut dire dahil matuta sa next video sa to ang case 2. Okay? So, I'll see you on the next video.